Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Күндү көрөөччүлэрим, дьэ, оттон хайы үйэ бээтинсэ үүнэ оҕуста, оннуттан бары эмиэ дьиэ кэргэнинэн бүттүүн сөбүлүүр биэриибитин көрүөххэйин диэн барыгытын биһирэмнээн ыҥырдаҕым буолуохтун. Оттон олох хайаан да иннигитигэр уруучка, блокнот баар буоллун, сөбүлүүр көрбүт ыйытыыларгытын бэйэҕит билиэтинэргэ курдук. Манна миэхэ суруйаллар эти электроннай почтабытыгар туох дииллэр. Георгий, эн ыйытыыларгын биһиги оскуола холобур туора кылаас чааһыгар туттабыт дииллэр, эбэтэр бу доҕоттору кытта көрүстэхпитинэ онно киэһэбитин киэргэтэбит дииллэр. Онон наһаа үчүгэй. Онтон мин үөрэбин эрэ, уонна оттон үөрэ-үөрэ оттон эһиэхэ оттон хаҥа ыйытыылары, боппуруостары толкуйдуур буоллахпыт дии. Онон дьэ биһигинниин бииргэ буолуҥ, онтон биһиги биэриибит чугас доҕоро Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Онон ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Онон биһиги өркөн өй муҥутуур кыайыылаахтара 100 000 уу харчынан ылыахтара. Отон кинигэни күнү төрөппүттэр олох оҕолоргутугар хайаан даҕаны сыһыарыҥ кинигэҕэ оҕолоргутун уонна бэйэҕит да ааҕыҥ. Билигин оттон дойдуга уустук кэм буолан холобур бу социальнай сеттэр, ситимнэр, ол бу гугллар да буоллуннар, ютубтар да буоллуннар оттон хорохторо арахсан диэн хорохторо мөлтөхтүк үлэлиир. Онон бу кэмҥэ дьэ оҕону ыччаты дьэ кинигэҕэ мин санаабар ыҥырар олус үчүгэй буолуо дии саныыбын. Сөп. Чэнигин тураммын мин бастакы кыттааччыларбын үөрэ-көтө билиһиннэрэбин. Кинилэр дьэ ырыаҕа ылламмыт хоһооҥҥо хоһуйуллубут дьэ күөх Ньурбаттан төрүттээх дьоннор эбиттэр. Ол курдук үөрэ-көтө билиһиннэриэххэйиҥ. Бастаан туран Мирослав Николаевич Афанасьев Дьокуускайдааҕы үөрэхтээһин управлениетын начальнигын солбуйааччы. Сөп. Аха, уонна кини эдьиийэ Бухолова Зоя Савична. Аха, Дьокуускай куораттааҕы үһүс нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатыгар кадр инспектора. Наһаа үчүгэй дьолох иккиэн оскуолаҕа үөрэхтээһиҥҥэ сыһыаннаах дьон эбиккит. Онон бу биэриини көрөр буолаҥҥыт эрдэ сайаапка ыытаххыт дии. Ону хайдаҕай дьиэҕитигэр киһи диваҥҥа сытан таайар эбит. Таайар. Таайбат. Таайбат да вопростар бааллар. Эмиэ бааллар диye. Кэнники кэмҥэ били бронза медалларга арый ыарахан оҕус вопрос. Бронза медалларга ыарахан диye. Арбай не дииллэр Кэнники бронза наһаа ыараата дииллэр. Отон не булла мин маннык баһарыахпын сөп. Бастан туруттан хин биэриибит буолбута хин балачча быданнааты гынан билиһин бары улааттахпыт, ситтэхпит, өйбүт тохойдуу буолуон сөп. Ити бииринэн, иккиһинэн буллаҕына били чэпчэки ыйытыыларбын бары отто кэлэ-кэлэ семечка курдук барыта хачыгыратын бүтэрэн иһэллэр. Иннигинэ били толкуйдуурга ыарахан, хин биир били ыараханын кэлэ турар курдук буолар. Чэ ол гынан баран көрүөхпүт билин хайдах ыйытыылар түбэспиттерин. Биһиэхэ буллаан оонньуу быраабылата бу бронза мэтээл уонна үрүҥ көмүс мэтээл уонна кыһыл көмүс мэтээллэр хас биирдиилэрэ биэстии ыйытыылаахтар. Бронзаҕа биэс чэпчэки, үрүҥ көмүскэ биэс орто уонна кыһыл көмүскэ биэс уустук ыйытыылар бааллар. Оттон өскөтө кыайдаххына полуфиналга, финалга ааһыаххыт уонна оттон эпипи курдук 100 000 уу харчынан ылыаххытын сөп. Эптэ. Биһиэхэ оннук ылан тураллар. Биһиэхэ Мэҥэттэн уолаттар ылбыттара, ону Мирослав Николаевич итэҕэйбэтэх курдук көрүмэ. Аха, уонна чэ, уонна то оонньуубутар була икки көмө бар. Оло умнумаҥ. Хорохтон наһаа көмөлөрүн наһаа харыстааннар онтуктарын дьиэлэргэ илдьэ барааччылар эптэ. Туһаммаккалар туораан хаалан бараннар онон эһиги эмиэ туһана сатаарын. Бастатан туран була көмө тирэх диэн право на ошибку диэн. Сыыһары түгэҥитигэр салгыы оонньуур кыайылаах кыахтааххыт. Уонна бүтэһик иккис көмөҕүт биэһэн биэһэн диэн икки сыыһа хоруй быраҕаллар, икки хаалбыттан сөптөөҕүн талаҕат. Сэ бартын өйдөөтүт быһаардым диир. Онон чэ эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын туох бар дьоҥҥут аймахтаргы бар олох биир дойдулаахтаргы көрө олороллоро буолуо эһиэхэ ыалдьаллар чэ туох бар олох үчүгэй санаалара экран нөҥүө эһиэ кэллиҥ. Сөп онон дьэ хаҕалыаххайыҥ боруонса мэтээл бастакы ыйытыга. Дьэ билигин олохпут тупсан дьэ арааһынай да эҥин араас астары аһыыр буоллубут. Эп онуоха була маннык диэн ыйытыы баар. Суши амтанын тупсарарга ханнык эбилик ас киирсибэтий? Биһиэхэ манна баһаалыста көрдөрүҥ эрэ ыйытыыбытын иннибитигэр. Суох. Чэрэ суши амтанын тупсарарга ханнык эбилик ас киирсибэтий? Чэрэ кэллэ. Тууһаммыт имбиир, ол маринованный диэн биир тууһаммыт диэтибит, васаби, сояттан соус уонна аджика. Дьэрэ, сушини төһө иэччигит? Хиэн. Хиэн, хөбүлүүгүт. Хөбүлэ. Атын омук культурата хайы биһэ дьэ киирэн эрэ курдук. Онон дьэрэ, чэ билэргип болуу дьэ ханнык. Теккелен иһин главное күлүсүбүппүт. Главное бастакы вопростан туора Туораабатах киһи. туохтаахпыт. Онон билигин бу вопроһу көрөн баран бастакы вопроска баас хөппеппет тирен үтте. Дьэн оло үөрдүбүт диye. Чэбет. Онон Г аджика. Хөбүлэһэбит. Аджика. Суши сиргэ аджиканы онно уппаттар даҕаны, сиэбэттэр даҕаны диэ. Чонон аджика диэни ыллыбыт уонна көрүөх хайыҥ. Сөп, молодецтар, үчүгэй баайдык бастыгы хэптээх эппиэттигин эттигит. Салгыы, чотун кырдьык тууһаммыт имбиир диэни оруосабай өҥнөөх имбиири бары билээҕит. Васаби диэн от күөх өҥнөөх эмиэ хаттыыһаҕа маарынныыр, хырыҥҥа маарынныыр эмиэ туох буолар, тума буолар, уоннаттан сояттан соу бары бэккэ диэн билээҕит. Сөп. Иккис ыйытыга киириэххэйиҥ, баһаалыста. Эрилик Эристиин биллэр айымньыта дьэрэ Чүөчээски, Марба, Хачыгыр, Мааппа. Чүөчээски Ойуунскай Эрилик Эристиин дьэрэ оттон биһиги туох кинини оттон Саха Островская диэн ааттыыбыт. Ааха хараҕынан көрбөккө сылдьан Хачыгыр. Айымньы уонна бу күннэргэ театрга кини Маркчан ыччаттара диэн айымньытын диэн испэктээк оҥорон туруоран көрдөрөөрү сылдьаллар. Режиссер Сергей Потапов, онуттан театр сүгүрүйээччилэр тиийэн көрүөххүтүн сөп. Сэрэ Эрилик Эристиин биллэр айымньыта. Бу айымньылары уопсайынан төһөтүн билэҕитий? Тон ааҕан билэн, Чүчэскини, Марбаны, Мааппа, Хачыгыр. Хачыгыр. Сөп. Эһиги хоруйгут Хачыгыр. Хачыгыр. Мирослав Николаевич сөбүлээҕин дуу? Эжибин кытта сөбүлээбин аха. Манна Эн бүгүн билигин бу хуох билигин буккуллан хаалыахпын сөп букку эжибин бу киэн кэбиһиэхпин сөп өлүөн ол эжиим эппитигэр хөбүлэһэммин хачыгырга барабына. Эн бүгүн олох хөбүлэһэр кэлбит курдук. Э хуох хуох оннук буотах. Оннук буотах да? Ага, сөп. Чөнөн чөнө эһиги Хачыгыр. Хачыгыр. Чэрэ хачыгыры ыллыбыт уонна сөптөөх хоруйу көрүөххэйиҥ. Үчүгэй. Молодецтар. Оо, дьэ барахсан ыарахан дьылҕалаах оҕо этэ уолчаан киһи аһына билин даҕаны хайдах эрэ олох ханаабыттан арахпат диэбит курдук. Ото бу да айымньыга улахаттар бары даҕаны. Бары даҕаны. Марба оҕото өлөн чааскы алдьатан кэбиһэн баран ол тааһы ыйыстан өлөн хаалар этэ батта дии. Мааппа дьөттө бэйэтэ эмиэ эрдэ бэйэтигэр тиинэн ото куһаҕаны көлбүт кыыс туһунан. Чүүчээски диэн арый да атын. Чэ бу арый дааны биһиги Павлик Морозов кэһин майгынныыр соҕус оннук этэ дии. Сөп дьэ биһиги сахабыт литературатын санаан ыллыбыт. Хачыгыры олох ааҕыҥ ааҕыҥ оҕолоргутугар бэйэҕит ааҕан биэриэҥ. Хататтаах курдук бу биһиэхэ оччотооҕуга ыарахан кэмнэр бааллар этилэр диэн. Эп да. Сөп үһүс ыйытыга киириэххэйиҥ. Али Баба уонна дьэ хас ороспуонньук этэй? Уон, сүүрбэ, отут, түөрдүн. Али Баба и 40 разбойников тем была. Түөрдүн. Ага. Онон түөрдүн диигит. Сөп ылыаххайын түөрдүн диэни дьоммун бутуйа хатыырда кыах наадата суох быһыылаах, тоҕо наһаа олох эрэллээх кетеллер, көрүөххэйиҥ. Сөп, дьэ үчүгэй. Ото туох дии санаатыгытый бу ыһырыыга боруонса мэтээл ыйытыктара иһин чэпчээбиттэр диэтииттүү хайдах? Эһи дьолгутугар? Чыгырар ый токкуйдуу түстүм. Там биле оскуолаҕа үөрэттэхпит Сөп, чэ уонна төрдүс ыйытыга киириэххэйиҥ. Саха биллэр модельерын ааттаан Альбина Дегтярева, Августина Филиппова, Ильяна Павлова, Дана Сарт. Так, Дегтярева хомусчут, Ильяна Павлова диэн ырыаһыт Дана Сарт. Сардана хуруйааччы биле. Августина Филиппова. Августина Филиппова. Сөбдаана сар ким диэтигити чөтүөр? Ити Сардаана. Сардаана диэн биэрилэрдээх этэ дии. Биэрилээх этэ дии. Сардаана Сивцева. Биһиги коллегабыт. Билигин кини дьэ сериалларга элбэх сценарий хуруйар. Уна кини хуруйааччы, уна телевидение ыытааччыта. Онон эһиги хоруйгут Августина Филиппова диэтигит. Сөп дьэрэ ылыаххайыҥ эрэ, уонна көрүөххэйиҥ. Молодецтар. Чэ үчүгэй. Чэ уонна бэһис ыйытыыны биэрэн кэбиһиэххэйиҥ. Поэтесса Варвара Потапова хоһоонугар бэйэтин туохха холообутай? Сибэккигэ, хахыйахха, тыалга, кыталыкка. Дьэ бу эһи биир дойдулааххыт Варвара Потапова диэн. Саха биир бастыҥ хоһоонньут дьахтара, бастакы хаҕалааччылартан биирдэстэрэ. Бэйэтин дьэ туохха холообутай хоһоонугар? Сибэкки, хахыйах, тыал, кыталык. Кыбыстыах иһин олох билбэппин. Хоһоонун чахчы билиилэбин аахпатаҕым үлүһүн. Туох да диэн манна буккуйар даҕаны хөпкө хыыһа диэн этэр Хахыйах Хахыйах үлэ. Хахыйах диигин. Зоя Савична эн эппиэттиигин. Хахыйах диигин. Оттон Мирослав Николаевич эми хөбүлэһэбит. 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 Дии. Сөп. Онон дьэрэ ылыаххайыҥ, сөптөөх хоруйу уонна оттон хөбөбүтү сыһэбитү көрүөххэйин дьэрэ. Хахыйах туу, хахыйах буолбатах туу. Наһаа үчүгэй доҕоттор, боруонса мэтээли аастыгыт эҕэрдэ буолуохтун. Чахчы хахайа мин сибэкки буолбатахпын, мин атыммын. Мин ойдом үүммүт хахыйахпын диэн оттон хоһоонноох. Сөп онтон сүрдээх үчүгэй хата Зоя Савична бартын өйдүүр эбит. Күндү көрөөччү билигин кылгас рекламаҕа тохтобул кэннэ биһиги өркүн өй оонньуубутун салгыахпыт, биһи бастыы кыттааччыларбыт олох үчүгэйдик баран иһэллэр. Биир даҕаны көмөлөрүн туһана иликтэр, онон дьэ рекламата сылы кэннэ салгыахпыт. Күндү күрэшербит дьэрэ биһиги өркөн өй оонньуубутун салгыы ыытабыт. Реклама барыахпыт эрэ иннинэ биһиэхэ Мирослав Николаевич уонна Зоя Савична олус үчүгэйдик кыттаннар бастакы түһүмэхтэрин аастылар бронза мэтээли барытын туох да сыыһата халтыта суох бартын эппиэттээтилэр. Олох Мирослав Николаевич наһаа үөрбүт сиридээх харахтаах. Сөп онуттан дьэ кытаатаарыҥ билин дьэ икки сити туохпутугар киирэбит орто. Онно гынан тун наһаа туох аджикин диэн кудук ыйтылар наһаа буолтара хуоҕа һэр. Ари уустук буолуоҕа, онуттан ситиһиилэри баҕарабын. Чэ, кытаатыҥ. Бастакы ыйытыыбыт. Библиотека кинигэтигэр бэчээт хаһыс страницаҕа турарый? Бастакы, үһүс, 11-ис, 17-ис. Мин билэрбинэн хас даҕаны сиргэ турар. Үс диэни наһаа сөбүлүү иһиттим. Мин ханыахпар уонна ортотун диэки хаһыс эрэ туруохтаах. Бастакыннан буоллаҕына хайдах да буолар кыаҕа суох. Үс. Тоҕо диэтэххэ бастакытынан буоллаҕына туга ааҕыллар? Сирэйэ кинигэҕэ. Вот мин дии көрүмэ еще бәлки. Страница. Биир. Мин ола биле билер да буолапа билбэ куту туттан олоруоҕум. Эбэтэр Үстэ. Мин үс диибин. Тоҕо диэтэххэ астахха титульнай кэллэр. Ханатабыт эһиэхэ көмө бар. Онуттан доҕоттор Үс диир эттэхпитинэ биэһин да биэһин ылан эдэр. Биэһин да биэһин ылабытта. Минес пау. Туох диэхин Чылыахха биэһин да биэһин. Биэһин да биэһин. Биэһин да биэһин диэн көмөҕүтүн туһанаҕыт. Сөп. Чэрэ онон биһиги кыттааччыларбыт эдьиийдии быраат дьэрэ көмөл бастыы көмөлөрүн туһанар буоллулар биэһин биэһин диэн компьютербит баһаалыста икки сыыһа хоруйулаҥын туора этэрэ. Үс. Иннигэр баар буолат. Үс. Б. Потоуа хэтте. Библиотека диэн маннык иннигэр Только бастакты инники диэкки баар буолааччы бэчээт. Ой, тискэйэн баран буолбата маннык аһааккын кытта библиотека эҥ бар. Үс. Ото була маннык диэн бар, хепте. Бар кыдьык библиотека библиотека араһын араастаах булла иди. Мен бар мин бэйэм эми библиотекалаахпын дьиэбэр. Эми бэчээт туруорабын. Бастакы титульнай илииһигэр туруорабын мин өссө. Хепте. Бэйэм били ааппын суолбун маннык үчүгэй бэчээттээхпин. Ким эмит кинигэ уларсан баран ол кинигэбин улдьутан кэбистэҕинэ мин онтубун булан ылабын. Сөп. Оттон чэ бу биһиэхэ бу ыйытыыбытыгар буолла. Ол гынан баран ол мин бэйэм бэйэм туруордаҕым хэптэ. Хэп. Онон ол титульный лист бар сыыһа буолуо хэптэ. Онтон дьэ бу олох бүтүн Россия библиотекаларын үрдүнэн бигэргитиллибит стандарт. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан били библиотечный чаастарга ыҥыраллар бу. Биир кинигэҕэ мин өйдүүрбүнэн үс сиргэ туруохтаах. Хаҕаландыын диэки, ортотугар уонна түгэҕин диэки. Үс буоллаҕына олох ыраазы көрдө көрөөт тоҕо ыраазы сөбүлүү иһиттим көрдүм. Уон хэттистиэн буоллаҕына наһаа иһирдьэ көрдүүргэ. Кинигэни холобур инники страницалара адьаннаҕына дуу хайаатаҕына дуу ол нүөмэрэ ортотун диэки хананар сылдьара наада эмиэ. Гынан баран стандарт быһыытынан кинигэ баратыгар, аҕаланыытыгар үһүскэ эбэһээт баар буолуохтаах диэн өйдүүбүн тоҕо эрэ. Үс Б. Эһиэсэ биир эсэ биир көмөлөөххүт. Пока хоҕун. Ох. Б. Биир боппуруоска икки көмөнү туттубаппыт. Отоннук эми булуон сөп. Буолуон сөп. Оннук бөҕө булла. Холобур, биэс да көмө баар этэ буоллар биир иитигэ биһинэн туттуоххун эмиэ сөп. Чэ. Үс. Үс. Уон хэттэн аһаараах. Б. Иннигэр бар буолааччы библиотека, холобур, санчас диэн. Көмөлөһө хатыыр до. Буккуйааргын хох. Көмөлөһө хатыыр дуу, буккуйааргын артуу жера. Үһүс. Үс. Эбилэһэ. Эбилэһэ. Үһүс. Үһүс. Чэ, очо үһүс сиэни ыллыбыт. Ыллыппат Ылан. Ылан. Чэ, уонуттан компьютербыт туох диэн эппиэттиирин көрүөххэ. Библиотека кинигэтигэр бэчээт хаһыс страницаҕа турарый? Чэ. Тоҕо? Дьэ, тоҕо диэн дии. Тоҕо диэҥҥэ туох диэн курдук буолар. Манны оттон чуолкай эппиэт суо басан туран хэп да. Басан туран этэллэр бу билэн турар библиотека, бу кэнники библиотека үксэ Надежда Константиновна Крупскаяны кытта ситимнииллэр хэп да. Кини аатынан элбэ библиотекалар да баалар, онно бу революция диэннэр уон хэтте дииллэр хэп. Кини тоҕус уон хетталаах революция буолбута ити биирэ. Аны биир хаам улахан туга буоллаҕына туох диэн кинигэҕэ 16 страница диэн биир бэчээтинэй туох буолар. Типографский кумааҕы буолар. Хепта. Ону холор туура тардана түгэннэгэр бу хаалар. Уа хеттискит. Иннигэр бар буолаччылар. Библиотека. Онон канада диэн спорный битте. Википедия Жайли көрөөрүң баһаалса кедик мөккүөрдээх оҕос булун сөп. Угынан баран уа хетте диэн урукаттан бар. Стандарт. Хаста хирге турарын точно өйдүүбүн. Арай хаста хирге турар боллаҕына. Ото тебин диэн ол хас биирдии нэһилиэк библиотеката бэйэтэ онтон дьиҥэр уопсай туһунан уа хеттиски бар буолуохтаах. Стандартынан диye. Да. Эптэ. Чэ, онон дьаһанаатын түһэрмэн наһаа шүдүк баран иһэҥҥит, наһаа шу ыйытыыса күүтэн турар этэ, манна дьэ Ньурбаҕа сыһанна айын ыйытыы бар этэ. Ону дьэ кытаатын эһиги бронза металли ыллыгыт. Дьэ. Олох Мирослав олох соһуйан эрэ хаалла быһыла. Севчере Зоя Савична баһаалыста. Олох ытыс дохсун тыа манна музыка бөҕөтө баара бул диэханыыбын оттон араһата олох. Дьэрэ вот дьэрэ бронза. Аныгыска толох өссө олох шүйдүк билэмнэн кэлээриҥ хэп да. Олох үчүгэй баайдык. Хэп, чэ ровно ханнык кинигэни биэрэн мин эһиэхэ дьэ бу кистэлэҥнээх саха сирэ диэн наһаа үчүгэй. Көрүҥ манна сахабыт сирин дьиктилээхэй бу туохтары дьулаан көстүүлэр дьикти сирдэр диэн барта бааллар. Ойуун, ойууттар да бааллар аха хэп дьикти айылҕаттан талааннаах дьоннор тустан. Бу кинигэни эһиэхэ айар национальный кинигэ хаатыттан бэлэх уунабыт. Сөп. Чэ, онон эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Онуттан наһаа үчүгэй эйгэҕэ үлэлииһит дьаҕыт, ыччаты, оҕолору үөрэтээт, онуттан эһиэхэ үлэҕитигэр үлүктэ ситиһиилэри баҕарабыт. Уна доруобуйаны. Махтал. Чэ, тэҥҥэ атаарабын мин эһигини. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон дьэрэ ити курдук, оттон арааһынай кыдьы мөккүөр эми бар буолун сөп бөҕө буоллаҕа дии. Ол гынан баран оттон биһиэхэ оонньуубут сороҕор билетегылы русская рулетка диэбит курдук хэптэ. Эбитэр сөпкө этэҕин, эбитэр сыыһа этэҕин диэбит курдук. Хэп, онон дэ биһиги сөптөөх хоруйбут 17 диэн этэ. Ону кинилэр сыыһа эттилэр. Сөп дьэрэ биһиэхэ иккис кыттааччыларбыт кэллилэр. Үтүө киэһэнэ. Туох наһаа чолох студиябыт сырдыы түстэ дии. Аа, наһаа чолох ансамбльтан кэллик тухайдахту. Наһаа үчүгэй кырыһыабай таҥастаахтар. Хэпчэрэ билиһиннэр эбит. Ол курдук Анастасия Афанасьевна Третьякова. Дьокуускай куорат Фаина Никентьевна Авдеева аатынан оҕо айымньытын дыбарыаһа, уопсай үөрэҕирии тэрилтэтин эбии үөрэҕин үрдүкү педагога, ааптар, мелодист, тамада ыытааччы Анастасия Насия минэйин билэбин бэккэ диэммин сөп. Оту мин Анастасия Соловьева диэн аатынан билэр этим. Аа, сөп. Оччотугар бу кэргэнин Распайында Третьяков диэн буоллаҕа дии. Хөп дьэрэки дьүөгэтэ аттыгар кэлэн олорор эбит аймаҕа ду. Магистратура биги үөрэммиппит. Аа, магистратура биги үөрэммикин наһаа үчүгэй. Лариса Петровна Атласова Өктөм нэһилиэгиттэн Хаҥалас улууһугар олороҕун. Сөп. Биэс оҕолоох күн күбэй ийэ, икки сиэннээх, Уулаах Ааннааҕы 33 нүөмэрдэ үһүс быдахта. 33 нүөмэрдээх. Аат элбээбитин. 33 нүөмэрдээх Кэскил уһуйаан сэбиэдиссэйэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Өктөм нэһилиэгин социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин анал аат хаһаайына. Наһаа үчүгэй. Оло дьэ биһиэхэ оло дьоһун дьонно кэлбиттэр. Онон те эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Түгэнэн туһанаммын оттон бу кэрэ аҥардыы көрө олорон ааспыт ааскы бырааһынньыгынан эҕэрдэлиэххэйиҥ. Чэ уонна оонньуу быраабылатын биллигит. Ити бүтэһик ыйытыыгыны туох дьаһаныаатыгытый? 17 диэн хөп туһуохту страница. Сөп. Оттон биһи библиотека үлэлээппитинэн баран үөрэммиппит тухары кинигэлэри хайааммыт онно примерно оннук быһа холон бастакы били туох титульнайгар уонна уэттиске баар 11 17 диэн кыра буккур баара. Онтон 11 ылбыттарын кэннэ. 17 буолла дии. Сөп, наһаа үчүгэйчэ. Онон билигин биһиги бастакы ыйытыыппытын биэриэххэйиҥ. Боруонсаҕа бастакы ыйытыы. Эһин игитинне ыйытыыларгыт барта көстөн тураллар. Чэ барда чэпчэки ыйытыыларбытын дьэ хадырҕаччы хайаан иһиэххэйин дии этин иһиэххэ. Колобуогу ким сиэбитэй? Куобах, бөрө, саһыл, эһэ. Саһыл. В вариант. Саһыл сиэбитэ да? Саһыл сиэбитэ. Туһуйааҥҥа үлэлиир киһи историяны элбэхтэ кэпсээтэҕим дии. Аа, арбадахан ижи кырдьык оннук эбит. Эһэ буолбатах. Эһэ буолбатах. Эһэ барахсан куоттаран кэспит. Куоттаран кэһэлдьи. Саһыл хайдах албыннаан туран чиэти быһылаата да? Муннугар олордон. Олох кетен барахсан. Ыллатан тойтаран дии. Наһаа үчүгэй. Бу былыргы норуот остуоруйалара хаһан даҕаны туохтарын сүтэрбэттэр да, билетэгилы актуальныйдарын. Куруук үчүгэй. Сөп, сөптөөх эппиэтчэрэ саһыл диэтибит көрүөххэйиҥ. Сөп. Иккис ыйдыкка киириэххэйиҥ. Лоокуут таптала кимий? Ньургуһун. Сардаана Ньургуһун, Кэрэчээнэ Күөрэгэй. Ньургуһун. Б вариант. Б вариант. Ньургуһун. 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 Сөп. Дьэ көрүөххэйиҥ эрэ. Үчүгэй. Үһүс ыйытыыга киириэххэйиҥ. Бетховен киинэҕэ уһуллубут ыт боруодата. Сен-Бернар. Хаски, Акита-Ину, Сен-Бернар, Доберман. В вариант Сен-Бернар. В Сен-Бернар. Олох көрбүт ахан киинэ Көрбүппүт. Да. Болуп. Онон чэрэ эһиги эппиэккит Сен-Бернар көрүөххэйиҥ. Сөп ту сыыһа ду. Сөп. Дьэ, бұны кыраты кэпсэтэ түһүөххэйиҥ. Оттон бырааһынньыктар хайдах аасталары дьиэ кэргэн иһигэр дуу, эбитэ ханна эрэ кытынныгыт дуу? Аха, Анастасия. Этэҥҥэ аастылар. Аха. Мен үчүгэс дьүгэмин кытары по душам бэйэбит олороммут. Этэҥҥэ диэн хайда бырааһынньык этэҥҥэ үчүгэй аайатааппытахта. Тон араас ол бу барыта буолан ааста. Кыргас кэмиһигэр ааха этэргэ ылы хомолтолоох даҕаны, үөрүүлээх даҕаны онон Аа, сөп, мин өйдөөтүм. Аа, ити ол курдук Бу Оруона кулун тутар ахсыс күнүгэр бу ырыа эйгэтигэр сүрдээх талааннаах киһи Ирина Лизарова хуох буолбутун итиэн эттиҥ. Онон түгэнин туһунан биһиги кутурҕаммытын тириэрдэбит. Аха, чахчы талааннаах ырыаһыт кэлэн барда. Хэп, оноттон чэ күндү көрөөччүлэр билигин реклама тохтобул кэннэ халгыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги кыттааччыларбыт кинилэр магистратура бииргэ үөрэммиттэр, онон дьэ сөбүлэһэн бараннар дьэ өркөн өйгө кытта бардыбыт дэспиттэр уонна бүгүн биһиэхэ суруйуутугар кэлэн олороллор Лариса Атласова уонна Анастасия Третьякова. Сөп, реклама барыахпытыгар диэри кинилэр боруонса мэтээл үһүс ыйытыгар сөпкө эппиэттээтилэр, онон төрдүс ыйытыкпыт маннык. Дьэрэ, кими иккис нүөмэрдээх космонавт диэн ааттыылларый? Титов. Алексей Леонов, Герман Титов, Валерий Быковский, Андриан Николаев. Бу вариант Герман Титов. Титов буолуо Биһи бары бэккэ билэбит. Бастакы нүөмэрдээх ата Юрий Алексеевич Гагарин 1961 сыллаахха муус устар 12 күнүгэр космос куйаарыгар көппүтэ. Дьэ буолах киһи айыммах историятыгар хаһан даҕаны өтөрүнэн буолбатах дьикти түгэн этэ. Уһулуччулаах. Билигин оттон биллэн турар космоһы бары баһылаатылар. Ол гынан аан бастаан дьэ биһиги нуучча уола Юрий Алексеевич Гагарин көппүтэ. Сөп. Онтон дьэрэ иккис кини кэнниттэн ким көппүтэ иккис нүөмэрдээх космонавт. Өссө манна билигин арааһынай документальнай киинэлэргэ кэпсииллэр. Дьэ бэйэлэрин иккэрдигэр маннык дьэ эмиэ куоталаһыы курдук буолбут. Ким ааха. Онон чуут-чаат бу киһи бараһыспыт. Буот дьэрэ. Онон эһэн аатыр. Там Титов. А, Герман Титов. Герман Титов. Чэрэ ылыахайын Герман Титов. Оттон Алексей Леонов, Валерий Быковский, Андриан Николаев. Олох тройка лидеров диэби курдук бу Юрий Гагарин, Алексей Леонов, онон Герман Титов. Ол мин олох бэйэм билэрбинэн Герман Титов иккис нүөмэрдээх космонавт. Лариса Петровна билэһэҕин? Сөбүлэһэн көрөбүн. Сөпчөнөн Герман Титов диэни ылыаххайыҥ уонна сөптөөх хоруйу дьэрэ көрүөххэйиҥ. Сөп дуу сыыһа дуу? Герман Степанович Титов. Манна киҥин ылаччы дьоннор. Э, давай. Дьэ бу эһиннигитигэр бу дьэ Сэбиэскэй Союз геройа. Өссө кини туох эбитэ? Военный наука доктора. Элбэх киһи, молодец киһи. Вот, онтон дьэ үһүс нүөмэрдээх Андриан Николаев буолар. Дьэ бу Валентина Терешкова кэргэнэ. Бэһис нүөмэрдээх Валерий Буковскай биһиэхэ манна хаха хэрийэ кэлэ сылдьыбыта. Ол иһин Буковскай аатынан уулусса бар. Онтон Алексей Леонов уон биирис нүөмэрдээх. Отойдаҕын. Отой ол гынан баран кини хаамай уратыта диэн кини аһаҕас космоска били ракетатыттан таххан тахсар. Балар бары олор доктора дии хараабылларын иһигэр. Кини була таххан онно өссө ииристэ сыһар игин иһиччэ киирэр игин ити төттө. Же тура ыарахаттар бөҕөтө баалар онон же онон оло ми аха история ми онон же биллэн турар хаалар буллаҕа дии. Бары биллэн турар Сэбиэскэй Союз геройдара. Сөп же ити курдук биһиги ыччатпытыгар эмиэ историяны ханатан ыллыбыт. Уонна эсетеллер бу Герман Титов хаамай эдэрдэрэ дииллэр. 25 саастаах эбит очуларга. Сөп. Бэһис ыйытыыга киирэбит. Сөпкө эппиэтэтэххинэ бронза металли ылаҕыт. Билиҥҥи туругунан кыргыттар көмөлөрүн туһана иликтэр. Цитруска туох киирсибэтий? Г. Лимон, г уотах тото лимон, апельсин, мандарин, авокадо. Туох просто металлилары баҕа баҕа. Г. Авокадо. Г. Авокадо. Сөп, олох эппиэккитигэр олох эрэллээххит. Авокадо, точно авокадо? Да. Точно авокадо. Авокадо не хайдах аһый? Ото маннык. Маннык. Ото бары манныктар же. Тоҕо олор манныктар же. Кини булана маннык. А, кини арыйданы формата арыйатын дие. Улахан баҕайы туохтаах сиимэлээх. Хадыр биле персик ин курдук туга болу жарый. Эте туга. Сөпче көрүөххайын эрэ сөптөөх хоруйу. Цитруска туох киирсибэтий? Чэрэ. Авокадо, молодецтар дьэ Авокадо уна се уҥуохтаах улахан баҕайы. Дьи. Сөп, дьэ үчүгэй. Кыргыттар бронза металли ыллыгыт. Онон олох эһиэхэҕэрдэ булуохтун. Дьэ уонна инник тэтиминэн үөрэн-көтөн тураммыт дьэ орто ыйытыыларбытыгар киириэххэйиҥ. Үрүҥ көмүс мэтээл ыйытыктара. Чэ, дьэ бастакы ыйытыыбыт маннык. Күндү көрөөччүлэрбит эмиэ болҕойуҥ. Кыстатыам диэн бөһүөлэк ханнык улууска баарый? Анаабыр, Абый, Эдьигээн, Орто Халыма. В вариант Эдьигээн. Сылдьыбытым. Так, оччотугар В Эдьигээн диэтигит. Аха, Лариса Петровна билэһэҕин да? Орто Халымаҕа ин хуох этэ да, инник Суох, суох. диэн хуох этэ да. Эдьигээҥҥэ бэйэтэ даҕайах нэһилиэктэрдээх. Онон киһи буккуйбат диye. Оннук. Кыстатыам йоута онно бардахха кыстаан хаалаҕын диин да ис хоһооно. Келлэххинэ үөрэ көтө кыстатым диэн буолла. Отон эбэҥки национальный улууһа диэ. Ол эми анаабар ити кыстатыам диэн бу биһиэхэ хахылы курдук атаак эбэҥкилии бу туора туохтан таххабыт Булу болу да. дии саныыбын. Отон да хахылыы курдук кыстатыам. Манна кэллэххинэ кыста Айы хайаан да кыстатыам. Аха, сөп. Чэ, чонон эдьигээн диэтигит. Көрүөххэйиҥ сөптөөх хоруйу. Биһиэхэттэн Анастасия Афанасьевнаттан артыыс идэлээх буолан дьэ элбэх хери дойдуну кэрийдэҕэ гастроларга сылдьан. Эдэр сылдьан. Аха, оччотугар эдьигээҥҥэ тиийэ сырыттыҥ. Тиийэ сылдьыбыт. Өссө хоту ханна Үстэ. бара сылдьыбыккыный? Оо, Өлөөн, Абый, Аллайыаха, Муома, Анаабыр диэки ити Өлөөн Анаабыр иккэрдэ Дьэлиҥдэ диэн эмиэ Өлөөн нэһилиэгэ ол почти Анаабырга тиийэ сыһан баран төттөрү кэлбит. Наһаа үчүгэй булуттун дьоно сэргэтэ. Хоту дойду, хоту улуустар дьоно-сэргэтэ чахчы олох олус аламаҕайдар, ыалдьытымсахтар. Үөрэ көрсөллөр. Үөрэ-көтө көрсөллөр. Мэлдьи олох даже кулууптарыгар били сөрүүн кулууптарга эйин буолааччы буолла дии. Маннык иһин бит тамах хаттааны били уу иһэргэйин диэн. Ыллаан бүтэн баран таккыбытын уун тоҥон хаалбыт буол. Олин сразу маннык сылаас чэй кутан. Олох. Оннук. Барытын тэрийэн, баардарынан хуохтарынан көрсөллөр диye. Түгэннэн туһана махтаныам этэ. Дьэ. Хоту улуус. Онуттан айылҕаларын хашы булу э. Чэрэ халгы бардыбыт икки сиитигекка. Ото быйыл сахабыт автономията төрүттэммитэ 100 сыла. Онно арыйда сыһыаннаах ыйытыы булуон сөп бу. Элбэх культурнай, социальнай эбийиэктэри туттарбыт гражданскай сэрии геройа, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна кимий? Харачаас, Бартыһаан Дьөгүөрэп, Уот Субуруускай, Халлааскы. Эрэ бастаан Харачаас диэн аабытын, онтон Эһиэхэ туох оҕус эбит дии. Көмөлөөххүт. Гражданский сэрии геройа РСФСР норуотун үөрэҕириитин Үөрэҕирии туйгуна буола Уот Субуруускай буолуон сөп. Бион бырыһын били тугун. Биэһэн биэһэн диэн көмөнү ылаҕыт диэ. Сөп дьэрэ биэһэн биэһэн диэни кыргыттар туһанабыт диэтилэр, онон компьютербут бука баһаалыста икки сыыһа хоройу туоратан кэбис. Дьэрэ. Дьэрэ. Дьэрэ Бартыһаан Дьөгүөрэп хаалла уонна Уот Субуруускай хаалла. Иккиэн даҕаны гражданскай сэриигэ кытыннахтара дии. Эһиэхэ туом көмөлөстө да уһукту көмөҕүт. Туйгуна диэн Төттөрүтүн буккуйда быһылаах. Харачаас халлааска туораан хааллылар. Элбэх культурно социальнай эбийиэктэри туттарбыт гражданскай сэрии геройа, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна кимий? Субурускай аатынан туох культурнай иин туох объекттар баалларый? Өссө биир эмиэ көмөлөөххүт. Эһиннигинэ кыттыбыт дьон этэ сатаабытым, ону кинилэр туһамматахтара уоннаттан хотторон хаалбыттара хомойуох иһин. Онон кинилэр эппиттэрэ биир ыйытыыга ыйытыыга ол икки көмөбүтүн туһаныахпыт дуо диэбиттэрэ. Туһаныаххытын сөп, төһөнү баҕар. Ким диэн? Анка панка. Дьэ уот субурускай да диэхпин баҕарабын, бартаһан Дьөгүөрэп да диэхпин баҕарабын. Иккиэн гражданскай сэрии геройдара буолбайыттан. Ата бу үөрэҕирии туйгунун диэн ола билбэт эбиппин. Эбэйэ хайа улуусын төрүттээххитий? Мин Хаҥалас. Хаҥалас өктөм. Хаҥалас Булгунньахтааҕы. Булгунньахтааҕы. Сөп, оттон Анастасия? Мэхэ эриттэн бара туттан. Да? Тааттаҕа төрөөбүтүм. Человек мира. Горнайга улааппытым, Чурапчыга оскуоланы бүтэрбитим. Ол иһин барытын. Кырдьык оннук эбит. Дьэ үчүгэй. Дэрэ. Дьүгэректибит. Өссө ханнык туох баарый? Көмө баар edi. Уол бүтэһик туох эрэ хаалла. Тирэх көмө. Тирэх көмө эрэ хаалла. Билэн Золушка диэн история били Фаина Раневская другого размера нету диye ыйыттын дии. Дэрэ? Чоҕуда? Ону лабытты. Туһанабытты. Хаддара наһаа куттанааргын. Чэ туһаныахха. Туһаныахха. Иннибит теки. Туһанаҕыт? Туһана. Хин иннибит теки геройду баран көрөппүт. Сөпчөрө чүтүгэр бүтэһик көмөҕүтүн туһанаҕыт. Көмө тирэххитин. Мин бартаһан Дьөгүөрэп Чэ уонна этиҥ. Ылабыт бүтэһик көмөнү уонна ханнык диигити ким диигити? От суоруска диэбиппин. Бартаһан диэбиччэ. Ханныкы тохто? От субурускай диэбинчэ. От субурускай диигит. Чэ ыллыбыт син бир сыа да булун, чэп да булун син бир ааһаҕыт сөп. Онон дьэ от субурускай диэни ылыаххайыҥ уонна көрүөххэйиҥ дьэ сөптөөх хоруй ким эбитий диэрэ элбэх культурнай социальнай эбийиэктэри туттарбыт гражданскай сэрии геройа РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна кимий? Баһаалыста көрүөххэйиҥ. Хоттору эппит ылбатахпыт. Оннук эбитчи. Бартыһаан Дьөгүөрэп. Олох бу кини толору аата Гаврил Васильевич Егоров диэн. Аха. Сысырба плафон Уус Алдан тандатыттан төрүттээх. Оннуттан мин аҥардас биир бэйэм бу Нам улууһун иккис хомустааҕар үөрэммит киһибин. Мин кини туттарбыт оскуолатыгар үөрэммитим. Бу хака иһигэр элбэх оскуоланы туттарбыт. Өссө Калиниҥҥа игин сурук хуруйан игин били кыыннаах быһа бадарааҥҥа сүппүтүн били бырыы да бадараан диэн суолу нууччалыы хуруйбута хахалыы били хаха киһитэ буолла нууччалыы сыалаах хоруйдаҕа дии иннэ гынан бырыы да бадараан кыыннаах быһах материал диэн чэ оннук куһаҕан суоллаахпыт иистээхпит диэн хоруйбута ити билигин онноор уос номоҕор сылдьар инник кэпсээн эрдэ сүрдээх деятель элбэх да элбэх оскуолалары туттарбыт киһи бу. Онон дьэ биһи көрөөччүлэрбит маннык легендарный киһини көрөн кэбиһиҥ. Сөп оттон Харачаас диэн биһиэхэ Иннокентий Поисеевич Михайлов буолар. Вот Субурускай диэн биһиэхэ Дмитрий Николай Дмитриевич Кривошапкин, Халлааска диэн Георгий Осипович Петров. Бу барыта дьиҥнээх гражданскай сэрии геройдара буолаллар. Сөп, оттон Бартыһаан Дьөгүөрэптин Гаврил Васильевич Егоров. Күндү көрөөччүлэрбит, билин кылгас эмиэ реклама тохтобул кэннэ биһиги салгыы оонньуохпут. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Көрүөх бэтэрээ түгэр биһиги рекламабыт бүтэ оҕуста, онуттан күндү көрөөччүлэрбитин эһигини эмиэттэн экран иннигэр биһирэмнэн ыҥырабыт. Сөпчеттон биһиги кыттааччыларбыт Лариса Петровна Атласова уонна Анастасия Афанасьевна Третьякова кытталар оло кинилэр дьэ бу үрүҥ көмүс мэтээл икки сыйтыгын эппиэттээтилэр уонна билиҥҥи туругунан кинилэр туох баар бары көмөлөрүн бартын туһаннылар. Аны билигин дьолох бэйэҕит билиигитигэр эбэтэр туох эрэ оттон дьикти туора туора үрдүү күүстэр кытта ситимнээх буоллаххытына эбэтэр олох интуициялаах буоллаххытына бэйэт сэрэйин көрөн да этиэххитин сөп. Хэп онон дьэ эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Биһиэхэ билигин көрөөччүбүт ыйытыга кэллэ. Наһаа үчүгэй биһиэхэ дьэрэ күндү көрөөччүбүт аата Александр Васильевич Андреев диэн Горнай Одуну нэһилиэгин олохтооҕо бу эдэр уол көрүҥ эрэ. Билигин эдэр ыччаттар өркүн өй биэриини көрөллөрө киһини үөрдэр. Дьэ кини маннык ыйытыылаах. Бэйэтэ араата спортсмен буолааһа, онон спорка сыһыаннаах ыйытыылаах. Ини-бии Контоевтар көҥүл тустууга 2001 сыллаахха ханнык дойду куоратыгар аан дойду пьедесталыгар иккиэн тахсыбыттарай. Олох Кадыр София. Бу сүлбэччэ хыл анараа түгэрдэ олох историяға киирбит күрэхтэһии. Онтон дьэрэ бастакы эппиэт Красноярскайга, ол эбэтэр Россияҕа, Сидней, Австралия, Афины, Греция, София, Болгария. Дьэрэ онон эһэ анааҕытыгар кыргыттарга тыгыарахан буолуо. Олох Аһаатар олох тустуктан культура куттаах кыргыттар быһалаах. Красноярскайга Ярыгин аатынан 2005 сыллаахха Кадыр София диибин мин эн тохтуяныгынай. Болгария диэн. Билиҥҥи Ата манна олох баттар деген санаабар кытыннахтара дии. Красноярскай да буолуон сөп, эбэтэр София. Дьэ, онон биһиэхэ дьэ бу эдэр ыччат Горнай Одуну нэһилиэгин олохтооҕо Александр Васильевич Андреев ыйытыыга Ини-бии Контоевтар көҥүл тустууга 2001 сыллаахха ханнык дойду куоратыгар аан дойду пьедесталыгар иккиэн тахсыбыттарай? Красноярск, Россия, Сидней, Австралия, Афины, Греция, София, Болгария. Эн тохтуяныгын. Мин олоҕураахпын тустуттан. Тусту диэн көҥүл Красноярскайга тустуу диэн таһылайы бараллар. сахалар хаамай киэн туттар Нин хадыр биһиги көрүҥмүт Кен буолар. аан дойду чемпионнары аны хадыр наһаа туохпа буолбута диэми Контоевтар сонуннарга. Хаһы телевизор сирейин бараабыттара. Контуевтар ааттарын билэттиигит ту Герман Лариса Александр. Петровна. Вот, Герман, он Александр. Горнай маҕараһыттан төрүттээхтэр, олин биһи көрөөччүбүт, ровно кинилэр биир дойдулаахтар Горнай улууһун Одунун Одуну нэһилиэгин маҕарас. олохтооҕо эбит. Ото түгэнэн туһанаммыт биһи көрөөччүлэрбитигэр эмиэ ыйытыыларгытын биэрэр ыытыҥ бу, ыытыҥ диэн этии этибит, хайдахтаах курдук бу интириэһинэй ыйытыылар кэлэллэрий биһиэхэ. Чэрэ? Талабыдар. Талабыт эреттен. Хайын да кых. Онон ханааҕыт ханныкка ыһытта? Анастасия. Ики ханнар барбыттар. Мин Г вариант деймин. Красноярскай бутабылда. Эмиэ Г вариант диигин. Ол ата София, Болгария диигин. Ону Лариса Петровна хөбүлэһэр дуһуохту. Мин көрдөк олох хөбүлэһиэ уох кудук. Дэреттен аа бэйэн хайын. Ото иккен иккен тэҥҥэ Россияҕа буолбатах буолда. Красноярскай кийин буолбатах буолла да. Хадыр атын дойдуга диэханымын Россия таһана. Ол иһин хаддара билбэтим мин Софияҕа Болгария жотам гынан бара хаддыр Болгария курдук өйдүүбүн. Хаһыат сирейдериттен туохтаан диэн. Чэрэ онон эһиги ханныгы тохтоотугут? Эн эппиккинэн буолла. Таны киһини уонна хайыһыдьыан. Айым да буга. Чэ, бир ханныгыра таларбытыгар тиийэбит бади. Греция да диэххэ хэпэбитэ буолуо. Австралия да диэххэ хэпэбитэ буолуо. Но мин Г вариант диибин. Чэ буоллун, чэ билэһик. София Болгария. Ыллыбыт чэ. Ыллыбыт. Биһэ билин үһүс кытачлабытын киирехтерин наада кырдьык. Бириэме битен эрэр. Тибар. Ыллыбыт хепта, сәпчер ыллыбыт. Анастасия Третьякова ото билен турар. Эжигәңин ыйытыгар олох туора курдук эппиэтте. Хыджыбыт киһи билер болла. Атын олук Ата Софияга Болгария кэжи хыджыбыт ахын болла. Онон же септе хоруй көрүөх кайын. Настя, молодец, Оля хадыраха. Же самый же олох София Болгария. Наханыр тукуттатын де. Куттатым да. Прям тоқтуыста. Прям тоқтуыста. Аныгыски бэһэрин ма. Бэр оттон же биһиги Александр Васильевич Андреевка махтанабыт онно күнү көрөчө бити эһиги экраңыт иннигер электронный почтабыт адрес тахсыага онно баһаалыста эми эһиги бэйат ыйтыккытын ыытың оннотон карскагытын эми ыытын. Түлүпүөңүт нөмерин олох суриергитин умнумаң ааккытын толору ааккытын хоруйун туо жарыктаакытын. Очтор эһигини өркүн өй биэрииге бүтүн сахабыт сирин дьону эргите барта көрүөхтэрэ эһигини. Сөп. Же мен абар же Александр Андреева хастын же үөлээннээхтэрэ доҕоттора да эн ыйтыгын өркүн өйгө көрдүбүт тиийиэхтэрэ. Онну курдук эми хас биддиги эми кениттен холобурдалын. Сөп. Чэрэ биһиэхэ Анастасия Лариса халгы Төрдүс ыйытыкпыта киирэбит. Наһаа үчүгэй. Та отон эһиги магистратура биги үөрэммит диэтигит да? Ити хас сыл буоллай? 2016. 16 көмүскээбиккит. Тоҕо? 18-ка. 2018-ка. Сөп. Чэрэ, туох хайысхаҕыт ханныгый? Тоже хас эмэ үөрэх кэнниттэн ити үөрэх эмиэ наада диэммит иккен онно көрсүһэ түспүппүт. Миигин староста оҥорбуттар Лариса Валлаана урут эмиэ наа староста бит үөрэхтэригэр. Аны ол иһин хайдара дьэ диэбит курдук көрөн кэспитэ. Аны хайдара бэйэбит иккиэн туох эбиппит. Биир. Оло инники күөҥҥэ сылдьар. Оло инники парталар бардыр оло инники бөрөт диэбит курдук. Сахалыттан нучалы, нучалыттан сахалыы тылбаас. Хотугу Илиҥҥи федеральный университет. Олох билигин наһаа наада дии. Хахалыттан нучалы, нучалыттан хахалы тылбаас диэн. Тиэрэ икки сиитибде төрдүс сиитибде киирэбит үрүҥ көмүс мэтээл дер Шенген диэн истерги пулы. Шенгенская виза. Дьэ Шенгенская виза дьэрэ. Шенген диэн дэриэбинэ дьиҥэр куорат Хеп ол гына бэйлere тоҕора кинини деревня диэн аттыылар эбит. Эп да. Ата билен тура биһи деревня курдук иин бута була ары кине деревня атын буллахтара ди куорат курдуктара. Тера Шенген диэн деревня ханна баарый? Швеция, Дания, Люксембург, Швейцария. Туох чиэнэтэй? Хайдах эрэ вот Швеция уонна Дания генетики туха хайыбын А, Б. Марианнарга. Төһөр толкуйдуохпутун сөбүй? Атын бу чаһыны уурдум бу бүтэһик кумах түһүөр диэри. Ээ, аны инне чаһалаахпыт. Көстөр көтүгү. Бу бара турар бу биир мүнүүтэлээх бу. Эп аха аны дьэ кумах чаһаттан мин наһаа куттанабын. Тоҕо да? Ото хайдара кутталлаах баай ол бүтэрин иһэр көстөн киһи сыырин диэн кудут. Эн хар алжыйман эһи тайын тайын тоор алжыяаты миэхэ. Мин көрөөччүлэргэ нан кэпсиибин эһи була тоҕо да диигитин. Дьэрэ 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 дьэ бүтэһик кумах түһэн иһэр бүтэһик кумах түстэ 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 бүттэ чэ Дания. Эх, буллай не булай диэн баран Швейцария диэбит. Диэбиттэ. Эмиэ диэбиттэ. Швейцария диэбиттэ. Отукта. Анастасия Питер Бартоло гыга хаталлар. Хайдар оннук. Мин диэкиин чугас. Уна хаатар барта хеп түбэһин иһэр кудук ти хаатар. Гы диибитин барта хеп түбэһин иһэр кудук эти буола. Хин олороҕон ди туораабаккылар ол тэһэпкет эппиттэтаан ди. Чере Лариса Петровна. Бағар Дания болу ди. Анастасия Афанасьевна. У, дьэ бу Фаина Иннокентьевна Авдеева аатынан оҕото айымньытын Фатия. Фатия Иннокентьевна. Да? Ото Фаина диэн ата дьиҥнээх ата Фатия диэн. Ээ. Ото биһиэхэ Фаина диэн аатынан биллэр этэ диэн. Олох Мин эмиэ Фаина диир этим, онтукам Фатия диэн. Ээ, сөп, сөп, сөп. Биһиэхэ хаама легендарный пионер баһаатай буоллаҕа. Нина Никитина Протопопова хаамы дьүөгэтэ этэ. Сөп, чэрэ? Ээ, диэ. Онон билэбин. Чэ, эһи ханнык тохтоотугут? Более улахан туох все-таки Швейцария Швейцария диэҥҥэ тохтоотугут. Утуйан бараары гынныбыт. Швейцария бэтте дии. Сөп, чэрэ, Швейцария диэни ыллыбыт уонна көрүөх хайын сөп дьэрэ. Шенген диэн дэриэбинэ ханна баарый? Көрүөх хайын. Булуунна. Тоҕотто диэбитэххиниттэн. Ити бар. Олох бэт кыранан, а? Үрүҥ көмүс мэтээли олох чугаһаан иһэн хааллыбыт дии. Онон дьэ бронза мэтээлинэн бүттүбүт кыргыттар. Наһаа үчүгэй кэлэн кыттыбыккытыгар, наһаа үчүгэй кэлэн биэриибитин киэргэппиккитигэр махтанабыт уонна бүгүн өтөһө билсистэххит дии. Бүгүн иһэ долгуйууну инаха аастыгыт. Аныскы олох эрэх турах олох келиэхтэн сөп. Аны үчүгэй билэмнэн бар келээриҥ. Келиэхпитин сөп аныскы Келээриҥ, келер сезоҥҥа келээриҥ. Шанс бар эбит. Антонну туох магистратураны бүтэр, аспирантураны бүтэр ман келерге буолутту бу Дьэ оонньоотым, дьэ билиибин келээриҥ эп Чэрэ, наһаа үчүгэйдик кыттыбыккыт иһин мин эһиэхэ боруонса медаль оттон ой херенин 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 хепте Сеп олох бэйэҕит өйгүтүнэн билиигитинэн ылбыт мэтээлгит онон дьэ үөрэн туран бэлэхтиибит уонна чэрэ бу эһиэхэ олох бу маны биэриэххэ охота без выстрела Эп наачы оҕолоргутугар иин көдөргүтү бу хаха иһин кыыллара эгин бааллар. Эп бу барыта биһиэхэ эмиэ айар национальнай кинигэ кыһата бэлэх. Чонон баһаалыста бу диэки камера тыган тура камера көрүҥ уонна илиигитинэн далбааттаан билэр дьоҥҥутугар ол сүйдэ кытыннылар биһиэхэ бүгүн Лариса Петровна уонна Анастасия Афанасьевна. Онон дьэ ситиһиилэри баҕарабын, эһигини атаарабын уонна өссө төгүл дьэ бу күүтэ кэтэһэ хаалабын. Дьэ күндү көрөөччүлэр, видео көрдүк. Шенген диэн куорат Люксембурга баар буолан биэрдэ. Оттон билигин биһиги үһүс кыттааччыларбытын үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ. Дьэрэ, үтүө киһи буолуохтун. Аха. Хата киирдигит дьэ. Аа, баҕар олохтоҕуна хорохто киирбэккэ баран хаалааччылар ээ. Онон дьэ хата киирбикки диэн мин наһаа үөрдүм. Билиһиннэрэбин. Күндү көрөөччүлэрбит эһииннигитигэр дьиэ кэргэн кэллэ. Олус үчүгэй эдэр дьиэ кэргэн. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Афанасий Гаврильевич Семенов ювелир идэлээх эбит. Вот. Оттон дьэрэ бу хаарыан дьиэн хараҥаччыта, аха, маҥан дьиэ үрүҥ дьиэ үрүмэччитэ, дьиэ хаһаайката Саргылана Дмитриевна Семенова буолар. Аха, кини билигин дьиэтигэр олорор эбит, оҕо көрөрө булу арааһыта эдэр дьоннор бу ханаатахха уонна точечный роспиһынан дьарыктанар диэбиттэр. Аата үчүгэй. Аха, ол эбэтэр талба талааннаахтар баҕар эбит сөп. Харысхаллар оҥорор. Онтон кэргэним була, ювелир була иккиэн дьэттэн биир ханаанан үлэлиир эбиккитчэ. Ол харысхалларгытын холобур Саргылаана уруһуйдаан моделин оҥорон биэрбиккин баҕар Афанасий О, да? Оннук буотах да? Тус-туспа. Атын-атын. Атын-атын. Ол гынан иккиэн бу холобур дьарыктаах дьон эбиккит. Хэтэ айар куттаах дьон буоллаххайчы. Олох курук били айа сылдьаҕыт, онуттан бэйэ-бэйэҕитигэр онтон сүбэлэһэргит игин булу да, хин сүбэ ма биэрэҕин кэргэҥҥэр. Хас оҕолооххутуй? Икки. Икки оҕолооххут. Хастаах оҕолоруй? Улаханым 16-лаах, кырабыт бу үһүн туолаары. Ээ, сөп. Уоллаах кыыс. Аха, оччотугар дьэ улахан оҕоҕут билигин телевизорга олох көрө олорор Киэн көрө олороллор. Эһиэхэ ыалдьар. Бэйэҕит хайа дойдуттан улуустан төрүттээххитий? Бэм Уус Алдан. Уус Алдан. Уус Алдан Мындаба. Саргылана. Мин Горнай улууһа. Аха, чана Уус Алданарга кийиккин. Чэ, оонньуу быраабылатын билэҕит? Билэн. Аха, бүгүн оттон уһун күнү быһа иннэ туохха фойеҕа олорбуккут буолуо, телевизорынан көрдүгүт. Ыйытыктар хайдахтары ыарахаттар да чэпчэкилэр. Ыарахаттар бааллар, аха. Ыарахаттар бааллар эбит. Бааллар эбит да. Чэ, кытаатыҥ эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Онон бастакы ыйытыкпыт маннык бронза медаль. Ханнык персонаж Буратино Асторияҕа киирбэтий? Арлекин, Артемон, Чиполлино, Пьеро. Арлекин киирэр, Артемон киирэр, Пьеро киирэр дии. Чиполлино бу. Чиполлино киирбэт. Киирбэт. Аха, сөп саргылааны сөбүлэһэр дуу? Сөбүлэһэбин. Эбэтэрин атын Асторияны Чиполлинолаах Буратинону көрбүтүн дуу? Эрэнэбин. Уох да, аха, сөп чонон Чиполлино диэни ылыаххайын уна көрүөххэйин баһаалыста. Дьэ, молодецтар, наһаа бу. Инник гынахына кыайаллар ээ. Ити бэйлэрэ туора үчүгэй баайы маннык үгэстээх дьону ырааталлар. Чэ, иккис ыйытыыбыта киириэххэйиҥ. Саамай кыра иэннээх улууһу ааттааҥ. Нам, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан, Горнай. Кыра иэннээх дии. Кыра иэннээх. Нам. Биһиэхэ манна та көрөөччүлэрбит эппиттэрэ дьэ кэнники кэмҥэ боруонса мэтээли ыйытыктар наһагараабыттар диэн олортон биирдэстэрэ бу быһылаах араат. Горный кена иэнэ диэн туга булла. Усай Площадь. Площадь булла ди. Площадь. Так, площадь. Ханатабыт эһиэхэ икки көмөлөөххүт. Биэһин биэһин диэн бар. Туохха да көмөлөспөт. Сөп уонна хаамы хөбүлүүр көмөлөрө тирэх көмө. Дьол чахчы көмөлөһөр. Тирэх. Тирэх көмө. Тирэх көмөнү ылар. Тирэх көмөнү ылаҕыт. Билбэт. Чэрэ тирэх көмөнү ылаҕыт уонна ханнык улуус аатын ааттыыгыты иһин билэтиэххитин наада. Намылы ылым. Нам. Намы, намы ылаҕыт. Нам ити үс эрэ буквалаах кылгас паулин кыра баҕайы иэннээх диэн Били тугунан көрө, били кини маннык хытарбатта. Өрүс кырытынан барар ди устун. Мэ хаалыста киирэн хэпэ дигин. Ари плотно олорор дикини хытар. Мэ хаалыс бу. Мэҥэ Хаҥалас сиэнэ. Өчө Мэҥэ Хаҥалас сиэнэ ыллыбыт. Мэҥэ Хаҥалас сиэнэ ыллыбыт уонна көрүөххэйин сөп эбиту сыа эбиту билигин сөп да буолун сыа да буолун эһиги салгыы оонньуур кыахтааххыт. Онтон хөп булан хааллаҕына бастой кэлтэйгэ көмөҕүтүн туһаммыт буолаҕыт. Ди чэ көрүөххэйин. Самый кырайыанньаах улуус Мэҥэ Хаҥалас. Вот. Мэҥэ Хаҥалас иэнэ 11 733 квадратный километр. Нам онтон арый даҕаны кыранан улахан 11 870. Сөп, халгы барабыт Уус Алдан улууһа 18 276 квадратный километр. Уонна дьэ Саргылаана эн дойдуҥ Горнай 405 624 квадратный километрда. Киһи умна кэһэрет. Дьонун төйдүгүтүн биллигит. Иккиэн Уус Алдан эмиэ баар эбит көрдүгүт, бииргит Горнайгыт эмиэ баар эбит. Сөп. Дьэ курдук. Отон бу Горнайы этэллэр же бар оттон кэнники төрүттэммит үөскээбит улуус дииллэр. Нам улууһуттан уна Хаҥалас улууһуттан холбоһон бу Горнай улууһа үөскээбит. Уну элбэх ирилан быһан биэрбиттере. Бу мин намма кыпкырына хааллар битте дими көрдөхпүнэ. Хөп. Чэп жере халгы бардыбыт. Үһүс итиге барыбыт биир көмөтүн тухандыгыт. Гондольердар ханна олороллорый? Вануату, Вануату. Ватикан, Венесуэла, Венеция. Венеция. Г. Венеция балыр. Г. Венеция. Гондольерда ден кимнәгай? Ити лодканы тохтор эрдер дьоннор буллар. Эрдер дьоннор дия. Сөп. Чонон көрүөккайын биһиэхэ Семеновтар дьиэ кэргэн Венеция диэтилэр. Сөп төбүтү сыыһа көрүөккайын эрэ. Венеция наһаа үчүгэй, молодецтар. Чахчы бронза металл ыйытыгы диэтигит. Үчүгэй да. Тере төрдүс ыйытыкка киириэххэйиҥ. Тыатааҕы диэн ханнык кыылы ааттыыллары ытыктаан. Тайах, бөрө, эһэ, кулааһай. В. Эһэ. Эһэ. Тыатааҕы. Ото бары тыатааҕы тыаҕа сылдьаллар бат дии. Ол тоҕоро эһэни Эһэнэрэ тыатааҕы. тыатааҕы дииллэр. Тугастаан инде курдук. Онон дьэрэ эһэ диэни ылыаххайын көмө туһаммаккыт. Хуох аха. Эһэ. Уну көрүөххайын сөптөөх эппиэти. Ол молодецтар. Чэ билин сөпкө эттэххитинэ дьэрэ эһэги аха бронза металли ылаҕыт. Кытаатыҥ ыйытыкпыт маннык. Дьэрэ хақабы сириттен арый тэйиэххэйин эрэ арый да ыраах барыаххайын ханнык дойду аата үрүҥ көмүс диэний. Тыы дьэрэ ровно ювелирдерге көмүс хөптөөх диэн. курдук. Панама, Аргентина, Голландия, Алжир. Бу Аргентина үрүҥ көмүс хостуулар быһылаата. Элбэх били андойдуга эме элбэх хостуулар. Аргентина. Туна аргентум диэн. Аргентум. Химический туга болла. Аргентина ол. Онон эһиги хоруйгут Б. Аргентина. Аргентина. Аргентина диэн дойду аата үрүҥ көмүс диэнтэн таххыбыт диэтибитте. Сөп көрүөххэйиҥ, сөп тусыһа ду. Те молодецтар, молодецтар, молодецтар. Аргентум диэн ахай серебро диэн үрүҥ көмүс диэн ди. Ото манна буллаҕына ити Холобур, Афанасий эн ити эттиҥ дии, ол гынан баран миэхэ булланы вариаммар была маннык киһи хуруллаһа дьэрэбит. Бастакы били туохтар буллахтара дии, первооткрыватели диэн буолар була. Ити Христофор Колумб курдук дьоннор тиийэн бараннар, онно биир киһи тиийэн баран, били хайалары килбэчийэн туралларын үрүҥ көмүс хайалар диэн көрбүт. Ону кэнники кэлэн көрбүттэр олохто атын көннөрү хайалар диэн эбит. Ону хайдаа жолу баар онно үрүҥ көмүстэ хостонора буолуо. Ону чинчиэн ааҕан көрүөххэ баар. Южная Америка хандара элбэх хостонор. Бар бутуйбутум бу. Сөп, онон дьэ Аргентина диэн сөптөөх эппиэт. Молодецтар, эһиэхэ Семеновта дьиэ кэргэҥҥэ бронза металл ыллыгыт. Дьэ, оҕолоргут дьэ көрө ыалдьа ханара буолуохтаах. Онно үс саастаах оҕо кытары өйдүүрэ буолуо. Дьэрэ, үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыыга болҕойобут. Орто ыйытыылар. Өлүөхүмэ Кыыллаах арыытыттан төрүттээх Феодора Корнилова кэргэнэ кимий? Адам Скрябин, Амма Аччыгыйа, Матьяш Ракоши, Чингиз Айтматов. Федора Корнилова. Эһиэхэ көмөлөөххүт биэһэн биэһэн диэн хороҕор ыксалаах быһыыга-майгыга иһин көмөлөһөөччү. Хороҕор төттөтүн буккуйан эрэ кэбиһээччи. Дьэрэ, Өлүөхүмэ кыыллаах арыытыттан төрүттээх Федора Корнилова кэргэнэ кимий? Сразу 50 на 50 Биэн да биэне ылыкка биэн биэн. Биэн биэн диэн ылаҕат. Нота эһиэхэ бу холобур уопсайынан Федора Корнилова диэн аат эһиэхэ тугу эппэт. Тугу эппэт. Ото бу ааттаммыт дьоннор тугу эмит этэллэр дуһуохту, хайаларын эмит билэҕит дуһуохту. Оттон аммаччыгы Кими билэҕит? Чингиз Айтматов диэн бар. Сөп. Матеш Ракыш диэн ханна испитин гынан баран бу диэн чөйбэппин. Адам Скрябин диэн кимий? Билбэппин. Аммаччыгый диэн кимий? Аммаччыгыйаттан туох буллаа диэн. Суруйааччы буллаа. Суруйааччы. Аха народный суруйааччы. Чэрэ, оччотугар эһиги хайыгыты биэһин биэһин диэн туһанабыт диэбит. Баһаалса компьютербыт биэһин биэһин диэн көмөнү туһанан эрэллэр икки сыыһа хоруйу туорат биһи дьоммутугар арыйдааны көмөлөһөн биэрэр баһаалыста наһаа уустук буолла. Амма чыгыйын буолла. Амма чыгыйа хаалла уонна Матьяш Ракыши диэн билбэттим. Сөп, чэ, онон эһиги ханныгы тохтоотугутуй? Б. Б. Амма чыгыйа. Амма чыгыйа. Сөп, чэ, онон Амма чыгыйа диэни ыллыбыт. Николай Егорович Мординов Амма чыгыйа. Саха Республикатын саха народнай суруйааччыта. Хэп, вот. Дьэ, онон кини бүттү, сыыһа бүттү көрүөххэйин эрэ. Матьяш Ракоши кэргэнэ. Бу эһинигитигэр Матьяш Ракоши диэн Венгрия генеральнай секретаря. Ол эбэтэр билиҥинэн президенэ буоллаҕа. Венгрия президенин кэргэнэ хаха кыыһа. Өлүөхмэттэн бу кыыллаахтаһын дер. Хөп да кыыллаахарыт. Аны туран була бу Федора Федоровна Корнилова бииргэ төрөөбүт балта ити Амма Чыкыйын кэргэнэ Любовь Корнилова. Онон эмиэ бу холобур бу Матьяш Ракошилыын Амма Чыгыйа биллэхтиилэр. Бииргэ төрөөбүт кыргыттар кэргэн ылбыттар. Хадата курдук бу интириэһинэй ыйытыыда биһи мен аабар элбэх көрөөччү эмиэ оһуоба бу ыччат дьон аҕа көлүөнэ билэллэр. Оттон де бу кыргыттар аҕалара Федор Корнилов диэн эмиэ үрдэ олох хаха биир интеллигент интеллигенцията олох талааннаах композитор киһи. Эпте. Вот онтон мин эһиэхэ эһигитин манна өссө варианнарга ким бар этэ Адам Скрябин. Адам Скрябин диэн эмиэ саха биир бастакы композитора. Вот. Чингиз Айтматов оттон киргиз суруйааччыны барыбекке диэн билэҕит. Оттон Матьяш Ракоши диэн Венгрия. бу коммунистическай партиятын генеральный секретарь этэ. Хаамай улахан дуоһунас. Билиҥҥинэн, билиҥҥинэн президенэ диэн. Сөп онон дьэ биһиэхэ наһаа үчүгэй дьиэ кэргэн сөп киһи олох онно хоторбукутуттан бэйэм да хомойон хааллым диэбит. Саргылаана уонна Афанасий Семеновтар эһиги бронза мэтээли наһаа үчүгэйдик ыллыгыт уонна оттон дьэ эһиэхэ инникитин даҕаны бу курдук айымньылаах үлэҕитигэр я олох хассы үчүгэй баай дьэ харысхалларгытын дьэ уонна бу оҥоһуктаргытын көмүстэн оҥоһуктаргытын олох элбэттик таһаараңыт дьэ олох ааккы суолгут эһиэхэ тахха турдун уонна ол эһиги бэйэҕит талааҥҥыт Биһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр олох туһаны аҕалдын элбэх ди. Онуттан кинигэтэ бэлэхтиибин. Оо, бу кинигэ халан хаалбыт. Чэ буоллун. Маннык эмиэ наада. Ол курдук ковид туһунан кинигэ. Онон харыстанаргытыгар бу биир кинигэни биир эмит ыалдьыккытыгар бэлэхтээриҥ. Хөп да. Аха, эһиэхэ биир да кинигэ хөп буолуоҕа. Уонна эһи дьиэ кэргэҥҥэ дьолоһоргуну баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит, холобурда ылыҥ, маннык эдэр дьиэ кэргэттэр куруу бары бииргэ буолуҥ уонна оттон өркүн өй оонньууга кытта кэллэххитинэ биһи үөрэ-көтө көрсүөхпүт. Болҕомто иһин барҕа махтал буолуохтун, уонуттан кэлэр өркүн өйгө бары көрсүөхпүт. Үчүгэй үтүө өрөбүллэри уонна то харыстана сылдьыҥ. Сандал саас кэлэн иһэринэн барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Этэҥҥэ көрсүөххэ диэри өркүн өй биэриигэ.